Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Outlast 2 uff Pälzisch. Do hat er mich jetzt wieder rausgeschmisse. Das heeßt, mir hän jetzt immer das hier verlassen und dann hieß es genauer hinsehen. Ich weeß genau, dass jetzt irgendein Jumpscare kommt. Das is doch prädestiniert dafür, dass wieder diese Fratze kommt. Ugh. Ich will's gar net sehe. Genau hinsehen. Ich weeß genau, dass dann irgendwas kommt. Ach Mann. Scheiße. Ich will's gar net. Ich guck erscht gar net hie. Ah. Nee, nee. Uah, ich hab schon gedacht, hinter uns steht was, aber war nur en Schatte. Okay. Genau hinsehen. Ich will net. Ich will einfach net genau hinsehen. Oh Mann. Ich probier jetzt mal rauszugehe. Eventuell bringt uns ja das noch was. Wenigstens hämmer uns wieder hier mit volle Batterie reigeschmisse. How the fuck do I get out of here? Ja, das frog ich mich ach immer wieder. Uffs Neie. Das war nur dieses verstörende Zimmer mit einer widerwärtige Priesterbilder. Und was hämmer hier driwwe noch? Boah, ich hass die Schule, weil ich genau weeß, dass hier immer irgendein Jumpscare lauert. Vor allem mit dieser ekelhaften Fratze und ich will's einfach net. Ich will's wirklich einfach net sehe. Das is sowas richtig Heftiges. Oh, und ich, oh, ich glaub, oh, oh, es zittert wieder. Ich glaub aber echt, ich muss do wieder in den Raum rei. Genau hinsehen und dann muss irgendwie, bläh, da kommt irgend so en Freako. Ja, komm, mache mer mal zu hier den Lade. Ja, es zittert, es macht. Ach Mensch. Weescht was, ich guck jetzt do druff und guck noch unne. Ich will's net sehe, wenn's kommt. Ich will's einfach net sehe. Ich kenn mich doch, ich weeß es genau. Ich guck dann do net hie und genau dann, wenn ich denk, is jetzt was, dann macht's bläh. Okay, nix. Mal dra gehe. Ja, das is nach wie vor den Text, den mer do gehabt hän. Mit der Fräulein Grey, ja. Oh Mann. Oh Mann. Ich bin mer aber ach net sicher, was ich jetzt noch zu mache hab. Ob ich do jetzt uff de Jumpscare warte soll. Oder ob ich wieder zurück soll. Ob's do jetzt eventuell was triggert, kann ich net sage. Wir wissen nur, wenn es Bild schwabbelt, dann, wenn's Bild schwabbelt, dann kommt wieder der Schulschreck, der Schulmobber. Boah. Okay, do geht's mal net. Ich hass es. Also die Schule is echt ääni von de furchtbarste Passage. Mir hän's 5 vor 12. Ich glaub, von do bin ich ursprünglich kumme. Ich hab's leider schon e langi Weil net gespielt. Ich hab sehr viel zu tue gehabt in letschter Zeit und do konnt ich nimmi Outlast spiele. Muss ich dazu sage. Deswege is es jetzt schon wirklich e bissel her, dass ich's gespielt hab und ich weeß nimmi so ganz richtig, was ich alles zu mache hab und was dort passiert is. Ich weeß nur noch, dass er mich vor genau hinsehen abgespeichert hat. Und ja, dann hab ich schon e paar Tag, ich glaub, das is jetzt über e Woch her oder so, dass ich das wieder gespielt hab. Dazu hat ja ach noch mei Internet gestreikt, muss ich ach noch dazu sage. Und ja, jetzt bin ich ja kräftig am Nochhole. Ich hab ja gefrocht, wie soll ich's mache? Soll ich das alles uff en Schlag mache oder soll ich's nochhole? Und dann hieß es, ach ja, Yankee, mach mal low und mach mal zuerscht nur dreie. Das reicht völlig. Drei pro Spiel pro Tag. Ah ja, genau, do war ich ach noch. Deswege hab ich jetzt drei Videos, also drei Deele pro Spiel pro Tag rausgebracht. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh nee, es schwabbelt wieder. Oh nee, Jessica, oder? Boah. Okay, ich muss anscheinend doch net uff irgendein hässliche Jumpscare warte, das beruhigt mich schon. Weil ich hass es, uff irgendein Desktop gucke und dann erscheint e Fratze. Das hab ich früher schon gehasst, diese Schocker-Videos, die sogenannte. Die hat's do Anfang 2000er, glaub ich, so gewwe. Do waren die so richtig in Mode, die Dinger. Und ich hab das gehasst, wenn man do uff irgendwas druff guckt. Und zum Beispiel, sing den Text mit. Da musst man ganz nah an de Fernseher dra gehe, weil der Songtext immer klenner wurd. Und dann kam dann die Fratze von dem Mädel aus Der Exorzist und mir is echt, ohne Witz, mir is es Herz stehe gebliwwe. Das is das, wovor ich am allermeischte Horror hab. Ich könnt mich immer noch eipullern, wenn ich do dra denk, wie das gemacht is. Es liegt jetzt net do dra, dass der Film so furchtbar schrecklich war. Das liegt eher dodra, dass diese 70er Johre Gummimaske, die find ich persönlich extrem furchtbar. Die find ich schlimmer als jeder CGI-Horror, der heutzutage machbar is. Also wirklich ohne Witz. What would Jesus do? Zeigt er de Mittelfinger? Ah, nee. Okay, ich hab gedacht, das wär Jesus, der zwee Mittelfinger zeigt. Das wär mol was Neies gewese für e katholische Privatschule. What would Jesus do? Mann, Mann, Mann. Okay, ja, mir müssen wohl der Jessica hinnerher. Aber ich mag doch vorher nochmol die Räume abklappern, so gut wie möglich. Sunscht entgeht uns nämlich so was Scheenes. Und ich hab jetzt nochmol richtig gut Batterie gesammelt. Eins, zwei, drei, vier, fünf. So viel hatt ich noch nie im Sack, glaub ich. Annie müssen mer höchstwahrscheinlich schmeiße, das is klar. Weil so wie's derzeit aussieht, geht's ach immer weiter runner. Mir sind schon im rote Bereich drin. Aber in der Schul mag ich uff mei Licht net verzichte, um ganz ehrlich zu sei. Oh oh. Oh, passt auf, was ihr seht, kleine Augen. Oh, passt auf, was ihr seht, kleine Augen. Na, großartig. Einfach. Oh Gott. Ach du Scheiße, und ich will ja gar net wisse, was passiert, wenn mir wieder rausgeschmisse werre, weil die Leprakolonie is ja genauso furchtbar wie die Schul. Boah. Also das Spiel versteht's echt, üble Horror aufzubaue. Ich bin hier total geflasht. Das macht mir tierisch Schiss hier. Wieder so Galgemensche, Sand, keine Ahnung. Projiziere muss ich's anscheinend jetzt ach net. Irgendwo. Nee, sunscht würd ich's wahrscheinlich mitnemme wieder. Boah, schon fascht 7 Minute hier wieder in dere Schul unterwegs. Ich bin so froh, wenn ich rauskomm. Uff der annere Seit, wie gesagt, diese Leprakolonie, die is ja genauso furchtbar wie die Schul. Also ich muss sage, do hän se sich wirklich eener gewwe. Das is total heftig. Ich find's sogar fascht noch übler als Outlast 1, weil em die Schul schon fascht, ne, Quatsch, die Schul, weil em diese Open World in Anführungszeiche fascht schon das Gefühl von Freiheit suggeriert und net so eng gschnitte is, wie's die Irreanstalt is. Oh oh. Oh oh. Und was is bestimmt hinter uns? Nee, okay. Kummt der so raus? Ich weeß es gar net. Kummt der so raus? Okay. He's coming. Er kommt. Na toll. Das hört ma gern. Wo bin ich denn jetzt? Ach, jetzt bin ich wieder in der Leprakolonie. Okay. Ich hoff, auch aus der sin wir raus, weil die war ganz, ganz furchtbar. Natürlich so. Güllegenosse. Und der Master Blaster. Da is er wieder. Fuck, let us have him. Fuck off. Ah, God damn it. No. Ah, praise God and his prophet now. Praise God. Forgive me, Lord, but I have to be sure. Alter. Open his mouth, Nick. Igitt. There you go. God, please, let him be one. He's unmarked. He's pure. He is the Scald Messiah. Beulische Messias. Wet dog's cunt. He ain't been transubstantiated yet. He ain't been born. First, we gotta get him on that cross. Get my hammer and nails. Let's get on up that hill. Alter. He will come borne on locust wings, immaculate as a newborn. He will give us his gospel, the sacred words of his teaching. Alter, was für kranke Schweine. Die, and he will be buried, but he will rise again in more perfect flesh. We will eat of that flesh in Holy Communion and be healed of our physical sins. Alter. And we shall inherit this broken earth. Alter, das is ja wohl hier der Chef. Und der will sei Leut von Sünde befreie. Oh nee, bitte net. Bitte macht's net. You're supposed to have a gospel for us, to guide us in salvation after the end. Oh Gott. Gospel? The truth. Your guidance. We suffered a long time waiting on you. Ach du Scheiße, Mann. Well, old Nick, I guess we better put those nails in. Nein, bitte net. Wait, wait, wait. Aber wie geil ach diese Farbblende animiert sin. So bad, was it? Gott. Ich hoff, uns holt einer vom Kreiz runner. Nick, hand me that. Is that a camera? A record? Of course. How could I not see it? A modern Christ would use a camera, not a book. This is our gospel. How could I not have known? Alter, ich bin fassungslos. Ich bin grad echt sprachlos. Down you. There is no suffering that I do not deserve. I am a worm. Festering. Ja, du bist en Wurm. Alter. I must study his lessons. Drive the other nail in and hang him up. You are the light of the world. No! You are the light. Oh Gott. Aber ich kann nur nix dagege mache. Und ich hoff, irgendeiner holt uns hier runner von dem Kreiz. Oder es reißt wenigstens durch, weil in der Handinnefläche, das müsst jo durchreiße. Deswege wird's ja normalerweise in die Pulsadern reigerammt, dass man do en größere Halt hat. Aber in der Handinnefläche, das könnt reiße. Boah, ich hab mich schon gewundert, wann kommt die Verstümmelung wie bei Miles Upshur. Und offensichtlich hän se ach hier was Hässliches vorbereitet. Und zwar Kreuzigung ach noch. Oh Gott. Also jetzt müssen wir hier irgendwie selber runnerkommen, wie es aussieht. Das wird hässlich. Boah, drücke Viereck wiederholt, okay. Blake braucht jetzt dringend eine Tetanusspritze. Ach du heilige Scheiße. Jetzt müssen wir uns mal erscht mal verbinden, nämlich speichert. Du hast keine Verbände, natürlich. Trophäe erhalten, in Kupfer durchhalten. Du blutest, du musst deinen Verband finden. I gotta stop the bleeding. Ich glaub, Jod oder sowas wär ach net schlecht. Peroxid oder sowas. Bringen die mich jetzt um, wenn die mich sehen, oder? Ja, die bringen mich um. Naja. Das is aber net so, wie's der Master Blaster befohle hat. Wobei ich eigentlich Master Nick sage würd, weil der Blaster heißt ja offensichtlich Nick. Oh Mann. Ach du Scheiße, ich bin echt fix und fertig. Jetzt mal ganz ohne Scheiß. Der Master Blaster Typ scheint ja wohl hier der Boss zu sei. Und dass der sowas Fertiges hier in Auftrag gibt, das is net verwunderlich irgendwie, aber auf der andere Seit is es trotzdem extrem heftig. Das Spiel scheut wirklich vor keine kranke Sache zurück. Also, krasser, kranker Scheiß. Ich sollte mich jetzt hier wohl etwas unauffälliger bewege. Dass diese Spinner mich net erkennen. Und dringendst irgendwo noch en Verband suche. Okay, eventuell muss ich hier durch. Ich weeß es aber ach absolut net. Und die ganze Spinner, die sind ja ach total aggressiv. Ich probier's einfach mal. Irgendwie muss ich ja mal Glück probiere. Oh oh. Scheiße. Ich hab ach kee Kamera net. Ja, genau. Na gut, von so'm Krätzekasper erwürgt zu werre, is ach grad sehr toll. Mann, Mann, Mann. Ich weeß net, wo ich hier durchzukumme hab. Und die Passage is mal wieder richtig übel. Also das Spiel macht's em definitiv net einfach. Und ich will gerne wisse, wie das uff höherer Stufe wär, uff Albtraum oder ähnlichem. Un ich weeß aa net, wie sehr die Zeit drängt mit dem Verband. Also do drüber komm ich mol net durch. Ich muss höchstwahrscheinlich hier durch. Aber do is so en Verkrützter. Ich weeß net, wo lang. Ich weeß es einfach net. Renne bringt mir hier aa nix. Ohne Verbände kann ich aa net renne. Ich glaab, die hat mich jetzt eh schon gsehe, oder? Wenn die heiliges Lamm sagt. Ich renn jetzt einfach mol weiter. Ach, Mann. Okay. Mist. Das is aa nix, was ich wirklich mit Hau drauf un renn weg löse kann. Das ärgert mich aa e bissel natürlich. Ah, Mann, Mann, Mann. Un ich weeß net, ob ich hier en Verband verwende will von denne Type. Fuck. God. Also. Okay. I gotta stop the bleeding. Ja, erscht mol die Blutung stoppe. Aber wo? Un danach brauch ich wahrscheinlich aa noch mei Kamera. Weescht was? Ich versuch's jetzt wegzurenne. Scheiß doch einfach mol druff. Scheiße, das bringt mir überhaupt nix. Der, jedes Mol, ich kumm einfach net an dem Typ vorbei. Ich kann den aa net irgendwie wegstoße oder so. Un wenn ich versuch, heimlich zu agiere, is aa blöd. Ja, das is jetzt aa wieder so Passage, die hindert mich persönlich wieder e bissel am Spielspaß. Aber es kann aa sei, dass ich einfach derzeit zu blöd bin, um zu sehe, wie ich das richtig löse kann. Stop bleeding. Gotta. Weil mit dem Schwummeriche is sowieso extrem schwer. Wenn ich do entlang geh, der Typ, der hockt sich jetzt do wohl ans Feuer oder so. Do drüber war nix, rechts rum war nix, was ich nemme könnt. Oder? Do war nix, was ich nemme könnt. Der bäuliche Messias, Alter. Kann ich do eventuell was klaue oder so? Ich weeß es net. Ich muss mich jetzt mol hier umgucke. Ob die eventuell hier was... Ach, do is was. Do is doch was. Geht doch. So, jetzt heile mer uns erscht emol. Fuck. Fuck me. Ja, das werd richtig weh due. Aber erscht mol sollt mer's desinfiziere. Okay. Das macht er ach. Okay, sehr gut. Also wenigstens net zwee muss ich finde. Das is doch schon mol was. Ja, das is absolut wirkungslos. Das saugt sich ja sofort voll, das Zeug. Un jetzt? Was is jetzt mei Ziel? Jetzt is halt die Froch, wie kumm ich an denne Gestalte hier vorbei? Deswege erscht mol wieder ins hohe Gras oder so gehe. Oh, Scheiße. Ja, der sieht uns wieder. Na toll. Schnell renne könne mer aa net grad. Ah, hau doch ab, du. Ja, lass mich doch in... Ja, hau ab, du Beulekasper. Du... Oh, Mann. Ihr seid doch echt 's Hinnerletschte. Vater der Lügen, beuliger Messias. Ja, warum ach net? Also die Passage nervt grad. Das muss ich wirklich gestehe. Die Passage, die nervt. Natürlich starten wir wieder von hier aus. Du blutest, du musst deinen Verband finden. Nervig. Ich probier's jetzt noch einmal. I gotta stop the bleeding. Muss es jetzt noch mal einmal probiere. Und wenn do nix hilft, dann mach ich an dere Stelle wahrscheinlich wieder en Cut. Weil das is wirklich echt nervig. Es is sehr, sehr nervig. Jetzt weeß ich wenigstens, wo ich mei Verbände find. Aber schade, dass er do aa net speichert. Das wär ach sehr hilfreich gewese. Dann müsst mer den Scheiß net ständig mache. Okay, jetzt noch einmal. Zack. Und dann heile mer uns erscht mal. Dort druff mal en Schluck Wasser. Fuck me. Oh, fuck, that hurts. Okay. Übergebe den Geist. Bäh. Mann, Mann, Mann. Saugt sich natürlich voll. Hätt vorher gereinigt werre müsse. Jetzt, was jetzt als nächstes? Do is niemand. Do stehen welche. Vielleicht komm ich an denne doch jetzt rennend vorbei. Leck mich. Ach Mensch. Mann. Nee, nee. Des is nervig, ihr liebe Leit. Des macht keen Spaß grad. Deswege die Sache, ich mach hier an dere Stell en Cut un mir sehn uns mol wieder zu Let's Play Outlast 2 uff Pälzisch un ich sinniere mol, wie ich des besser hiekrieg. Also machen's gut un bis morje. Eier Yankee.